obat tradisional, flu, batuk, pilek, pegal linu, dan daun pandan 2 lembar, daun jeruk purut, jahe sekitar 1/4, kemudian kapulaga, kayu manis 1 ons, serai 1/4, kita sediakan gula pas, kemudian setengah kilo gula merah, rebus air, langsung kita masukkan kayu manisnya, serainya kita masukkan semuanya, purut, kapulaganya sudah kita masukkan daun pandannya, langsung dimasukkan jahenya. Ini biar rasanya nanti manis dan segar. Kita aduk gula merahnya, tambahkan gula, kita aduk-aduk. Rempah-rempahnya ini warnanya keruh, rasanya aromanya mantap, harum.